Hoi. Heit! Hoi. Hoi. Dag Bossie. Hoi. Dan wil je mij even op een film? Ja, dat vind je wel mooi, hè? Nou, stap maar even. Kom maar even langs. Nee, je moet naar school, joh. Oh, wat is een spel. Ja, weet je, anders komen we te laat. Maar jou kennen zelf de band dus? Ja, weet je, ik kom hier al dagen daar, hè, naar school. Oh, dan wacht Dan even. kom je er weer om. Dan Ja. kom je op een film. Je kennen deze man wel? Ja hoor. Beetje. Ja, hè? En, en vertel eens wat over hem dan. Nou, hij zit hier altijd, want hij verveelt zich. Ja. En, En eh, dan dan zwaait zei er er wel altijd een hoi. hele meisken daar. Ja, heel. Maar dan zit die bij nog even op kappen. En ik naar huis. Aha. Dus dat vinden we heel leuk. Ja? Ja, Is het wel een leuke man? ja vind ik wel. Hoi. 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 De boer. Hoi. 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 En zou iedereen ik hooi om? Meer een tijd wel. Ja, dat zijn nog een één of twee, die zeggen niks. Dus die ben wat eigenwijs. Ik ben al een keer hetzelfde, hè. Maar net ze dan nog een keer weer voorbij komen, zit je dan Dan zeg je ja, wees. Ja? Straks zeggen ze wel een keer hoi. Want ze ben er ook gewoon, daar komen die zeggen niet echt nooit wat, maar die zeggen altijd hoi. Dus, terugzetter, hè. Dan kom je het fiesta bij. Dat is ja. Wat vind je hier nou leuk om? Nou, je riet de hele dag riet het een beetje terug. Als het in de hoofd zegt, er komt niks voorbij. Dan mag je naar de televisie en op de radio. Hoi, En hoe lang doe je dit al? wel jaren. Jaren? Ja, ik moet maar zeggen, geen werk meer wat mij. Ik kreeg nooit geen werk meer, hè. ik ben 62 zo wat. Nou, dan kreeg ik geen werk meer. En een vrouw? Nee, ik ben nooit trouwd meer. Ik zo net. Nee, waarom wel? Hé? Ah, dat weet ik net. Nee, daarom. Ik kan nooit aan letten wat ik wil. Ach ja, maar die man moet de dag toch omhangen. Dat net. Hij is alleen, dus En jou komen dan ik wel even daar voor een praatje? nou ja, mensen komen krijgt even met hem aan, even praten. Dan gaan we het even door het hutvissen en zo. Ja, Hoi. dan is hij ook echt gebleven, maar dat nou. Wat ik van Cornelis vind? Nou, het is verder een beste man. Ja, ja. Ja. Dat je meer kweeën. Of net? Nee. Hij brengt wel wat sfeer. Ben ik wel mensen die er wel uh, daar een pest of fina hè, maar de hele dagen moet je je groeten. Dus het is wel van, als je tien keer daar is de hel komen van, hè, hoi. Maar verder nee, hij had geen kwee zijn, absoluut niet. Nee, nee. Maar mensen die tien keer voorbij fietsen, maar inderdaad ik tien keer hooi zeggen natuurlijk. Het hoeft natuurlijk net. Maar ja, Hij zou het wel hooien. Hij zei het wel hoi, absoluut. Ja, ja, ja. Ben je een mooi klim mooi in het dorp. Weet ik net. Weet ik net. Elk dorp had wel een hè, iemand die er wat uitspringt. Toch? Ja. Hoi. Nee, dit is televisie. Dan beter. Dit is een... Hey, ja. Dat is toch En dan kom je maar op. Oh, dat, dat zijn alle dagen. En ben je wat ver van Cornelis? Ja, ja. Ja? Prima vent. Ja? Ja. Zit hier alle dagen, hè? Mest net. Als het rijdt, dan neemt er een paraplu mee. Ah, hij ligt wel eens wat, maar dat vinden we nou krijg mooi. Ja? Ja, heerlijk hè, dat. Maar al, elke keer maar hooi zeggen en alles, hè? Ja, Ja, maar- ja, daar ontkomt het net van. Hoi. Nee. Het heeft maar drie letters, jongen. Maak het uit. Nou, wie geeft me verder? Maar kleine moeite, groot plezier. Jo. Hè? Hoi. Oké. Ja. Nou, dan ging Je moet het maar weten. Was net mij achter op dit Nee, nee, nee. Dan word je zitten. Ja, ik wol net de fier fan it hiem ôf. Nee, dat is het eigenlijk. Doe had je ook gelijk. Doe had je ook gelijk. Dat maar doe maar zaken moet in de gaten horen. Ja, dat doe ik ook, jongen. Als er niks is, komen we morgen. Dan komen we het maar even bij, Dan man. komen we morgen weer. Naar de hulde, hè. Ja, hoi. Dag, hoi. Ja, maar zeer even door, is dan onder de auto. Oh. Hoi.